vocalistes hors normes que nous recevons aujourd'hui dans notre coup de projecteur. Jazz, groove, lyrique et humour. Un cocktail étonnant que je vous propose de découvrir sans plus tarder. C'était son nom. Bienvenue Cathy, je suis ravie de vous avoir dans cette émission. C'est magique ce que vous faites, voilà, je vous le dis. Tout de go, on va en découvrir un extrait dans quelques instants, mais juste avant, on va parler un petit peu de vous. Ce qui était assez surprenant sur votre parcours, c'est que vous avez commencé finalement sur le tard. Comme quoi, on peut commencer quand on veut. Alors, on peut commencer quand on veut. Après, c'est un peu plus galère quand même, il faut être honnête. Mais c'est vrai que j'ai commencé la musique à 26 ans. Alors, je disais que vous aviez plusieurs cordes à votre arc. Vous avez commencé par le lyrique, vous? Tout à fait. Moi, j'ai fait 10 ans de lyrique. J'ai travaillé ma voix, j'ai façonné ma voix. Et après, je suis revenue aux premiers amours, c'est-à-dire le jazz et le funk. Vous avez aussi un autre amour qui est la comédie. Tout à fait. Il y a beaucoup d'humour dans ce que vous faites, en fait. Toujours. C'est indispensable pour vous? Et oui, je suis toujours dans le second degré. C'est un peu compliqué de rester... j'essaye de rester centrée, mais voilà, c'est plus fort que moi. Vous avez plusieurs cordes, hein. Alors, je vais vous proposer de regarder un extrait du conte du Petit Bois Pourri, un conte funky, plutôt pour adultes. Il était une fois une jolie princesse. La quarantaine à peu près, assez grande, un visage carré et rond à la fois. Lily Nalikani Hope, c'était son nom, appartenait un peu à ce monde. Subtil mélange entre Beyoncé et Juliette Gréco. Elle rêvait de pouvoir s'échapper, de pouvoir courir dans la forêt, cheveux au vent. Qui sait, rencontrer l'amour, aimer et s'abandonner, laisser faire, sans qu'il n'y ait rien d'autre à faire. To dream and love like a star. Et comme ça, on n'est pas très sympa. On a parlé de ce petit conte du Petit Bois Pourri, mais vous avez aussi un trio quartet de jazz. Voilà, tout à fait. J'ai un trio de jazz qui est né en 2017, qui est devenu quartet. Donc souvent, on joue avec un batteur qui s'appelle Gérard Gâteau. Ouais. Et voilà, où je fais des mélanges, jazz, opéra, humour ou pas. Ça dépend de vos envies, en fait. Il me semble que vous avez aussi croisé Michel Legrand. Oui. Ça claque, ça, quand même, hein, sur un CV. Ouais. J'ai fait sa première partie en 2015. Ouais. Et ça, c'était un moment magique? Ah ben, c'était extraordinaire, oui. Surtout qu'il a toujours la patate, hein. Il avait 83, je crois, et c'est vrai que c'était terrible. Ouais. Quand vous puisez cette énergie, justement, vous la puisez dans quoi? Dans les films, la musique, la vie, tout ça mélangé? Ouais, la vie, et puis la vibration. Quand on est musicien, c'est vrai que, et même quand on n'est pas musicien d'ailleurs, hein, ça appelle quelque chose de profond. Et bien justement, comme ça appelle quelque chose de profond, je vous propose de vous installer. Allez-y, vous mettre en place, qu'on déguste sans modération votre musique, accompagné de Wim Walker qui est guitariste et Sylvain Terminiello qui est contrebassiste. Écoutez, c'est à vous. Où l'on apprend que Bob Marley était en fait un chanteur manouche. En effet, il avait pas mal traîné avec Django Reinhardt en Europe du Nord, gig, concert, et puis un soir, à la sortie d'un club, Rick se bataille dans la rue. Il se bat et tue un shérif. Alors, prison, mauvaise fréquentation, il s'adonne tout naturellement à la ganja, et de là, s'adonne plus tard au reggae. Voici pour vous la version originale de I Shot the Sheriff. Thank you, guys. I shot the sheriff, but I didn't kill no deputy. I shot the sheriff, but I didn't kill no deputy. All around my hometown, they're trying to track me down. They say they want to bring me in guilty for the line of a deputy, for the killing of a deputy. So I say, now
I shot the sheriff, but I swear it was in self-defense. I shot the sheriff, and I know it is a capital offense. Sheriff John Brown always hating me for what I don't know. Every time I plant a seed, he says, kill it before it grows. Kill them before they grow. Kill them before they grow. So I said, nah, shove it up to the, shove it up to the, shove it up to the, I shot the sheriff, but I didn't kill no deputy. I shot the sheriff, and I know it is a capital offense. Freedom came my way one day, and I started out of town. All of a sudden I saw Sheriff John Brown aiming to shoot me down. So I shot him down. If I'm guilty, well, I will